Góðan og náðan og velkomin í pennan Eymundsson Austurstræti. Við skulum fara í bókahornið. Í þessum þætti, Jan Mac Evan, fyrsti verðlaunahafi verðlauna Halldórs Kiljan Laxness. Einar Már Guðmundsson kemur til mín og ræðir þennan merka rithöfund. Við fáum Hauk Má Helgason rithöfund til að fjalla nýjustu bók sína sem svona snotur á að líta. Og svo ætlum við að fara í útgáfuhóf í Gröndalshúsi þar sem verið að verðlauna Eirík P. Jörundsson fyrir fyrstu spennusögu sína Hefndar engla en hún hlaut í síðustu viku Svartfuglinn. Alþjóðlegu bókmenntaverðlaun Halldórs Kiljans Laxness voru afhent í fyrsta skipti á dögunum og þau hreppir Jan Mac Evan sem einn kunnasti skáldsagnahöfundur Evrópu nú stundir og markaði djúp spor í sagnalistina á sínum tíma, fæddur 1948, Einar Már Guðmundsson var í dómnefndinni. Áður við komum að þessum merkahöfundi sem hefur sent frá sér gríðarlegt úrval bóka, verið umdeildur og merkilegur stílisti. Hver hugmyndin með þessum verðlaunum? Já, það nú ekki þetta, ég á hana nú ekki beint, sko. En hérna, hún þetta kemur sem sé frá nokkrum aðilum, sko, meðal annars forlaginu, Gljúfrasteini, bókmenntahátíð, forlaginu og það eru nokkrir aðilar Íslandsstofa sem standa að verðlaununum. Og þeir eiga að fá alþjóðlegir rithöfundar sem svona endurtaka sagnalist Nóbelskáldsins, einhverju leiti? Já, einhverju leiti, sko. Það er svona sem sé, já, einhvern veginn lá það í loftinu, svona alþjóðlega viðurkenndur höfundur með höfundaverk, svona stórt höfundaverk, sko. Það var svona, og það var náttúrulega auðvitað mjög margir sem komu til greina og þetta var langur listi. Já, hvernig fóruð þið að þessu? Þetta er nánast óbærilega tilhugsun. Já, að mörgu leiti, því að auðvitað, sko, maður á hverjum degi, sko, mann maður eftir einhverjum sem maður gleymdi, sko. Og hérna, það er bara kannski líka svona eðlimálsins samkvæmt, sko. En það var, sko, hann var nú ansi lífseigur á svona listanum hjá öllum sem svona höfundu sem kom til greina. Og svo hefur náttúrulega orðið dálítið svona umræða þetta hefur maður séð, sko, og það má segja að eiginlega öll þau sjónarmið hafi komið fram í umræðunum sem við áttum þannig í nefndinni, sko. Og þannig að, sko, því að það er svo hérna, það er hægt að finna svo marga forsendur, sko, þú veist, sko, ungur og lofandi og hérna, og einhver sem hefur farið svona mikið á móti straumnum, verið tilraunakenndur, nú eða skrifa bara góða sögur, sko, og kannski, jafnvel, einhver sem hefur haldið sig alltaf við sama heikarsröfnið, sko, þú veist, svona, sko, þannig að röksemdirnar eru svo mjög margar, sko. En rektu einar aðeins höfundaferil þessa manns, Jan Mac Evans, vegna þess að þú, manni var þýddir bók hans, Steinsteypugarðinn 1987 fyrir margt löngu og þessi maður hefur náttúrulega, sko, verið svolítið í bókmyndaumræðinu á Íslandi langt árabil. Já, já. Og markaði sín spor fyrir æði löngu. Já. Hann er að þarna sem sé kemur fram svona 75, sko, þegar til dæmis svona menn eins og ég og erum tvítugt, sko, já. Og maður tekur strax eftir þessum bókum. Og svo varð það nú úr að ég sem sé þýtti tvær, sko, en þarna, og ég var nú eiginlega búinn að gleyma því að þannig að ég varð að spyrja þær nefndakonunnar eftir á, sko, hvort að ég væri vanhæfur, en þær töldu nú svo ekki vera. En það var þetta náttúrulega bara svolítið svona hlutlægt mat, þannig. En hans byrjar á þessum, sko, að koma á fyrst þarna smásagnasöfn og þessar tvær skáldsögur, Steinsteypugarðurinn og Vinur til ókunnugra. Og þar markar hann alveg ákveðin mjög, sko,
þar sem hann fer svolítið svona inn í myrkustu afkima sálarinnar og eins og Steinsteypugarðurinn, hún er sem sé þetta eru börn sem missa foreldra sína og þeir missa fyrst föður sinn og svo móður og af því þau vilja óttast að vera sett á upptökuheimili þá sjáu þau sjálf að jarða móðurina og svo fer þetta smám saman svona að hrykta í öllum þessum stofum en þetta er svona þessar sögur gerast svona fyrstu oft mjög svona í svona í innviðum mannshugans sko og eins og ég segi svolítið svona myrkustu afkimum og það er ákveðin í þá er stíllinn hjá honum hann er mjög svona ljóðrænt og jafnvel svona blandast inn í það svona ákveðin svona skinnvillu fræði og hérna en um leið svona það sem svona enska skáldsagan hefur þróað svona mjög svona eins og maður myndi segja svona fínt svona elegant. Akkurat. Elegant. En hann fer alltaf á dýftina. Já, hann gerir það sko. Svo eftir þessa bækur sko, það sumir gætir sögðu nú á þeim tíma sko að hann væri hefði svona skrifað sig svolítið út í svona horn, hann var svolítið svona bizarr sko eins og sagt er sko. Og svo kemur svo næsta hérna Child in Time og hérna Barnið og tíminn til á íslensku og mjög fræg bók eftir Árni Óskars þýddi ef ég man rétt. Jú, Árni Óskars þýddi hana. Og þá fer hann meira, þá opnast svona svolítið svona samfélagið inn í sko. Þetta gerist á svona Thatcher tímanum og er að fjalla um leið svolítið svona hrun sko samfélagsins svona innanfrá og síðan fer hann skrifar hann hérna þessir svona um þunglyndi og svo er hérna njósnasögur og hann verður aftur vinsæll. Já, hann verður svona sko, já, hann öðlast svona já, við getum sagt svona almenningshylli eða svona líka og ekki síst með bókinni þarna Friðþæging sem verður líka vinsæl kvikmynd. Akkurat og sumar bók hans hafa verið kvikmyndaðar. Margar verið kvikmyndaðar sko, mér hefur nú ekki alltaf fundist kvikmyndirnar ná alveg utan um bækurnar, hvorki Steinsteypugarðurinn né vina til ókunnugra, samt skrifaði til dæmis Harold Pinter. Handritið að þeirri mynd sko. Þannig að það er dálítið erfitt ofta að þarna sviðsetja svona myrkvið í sálarinnar sko og þegar þeir svona endurtaka sig í veruleikanum og þarna í því dæmi sjá menn líka sko hvað sko texti bókmenntana er oft sko magnaður, hvað frelsi sko skáldsögunar er nær yfir við svið sko. Aha, og þetta eru tveir ólíkir miðlar. Já, algjörlega. En sko ef þú ættir að mæla með einhverri einni bók sem ókunnir ættu að byrja að lesa eftir Jan McEwan, hver væri það? Já, hann bara eins og þessi síðasta hérna sem Árni Óskars þýddi líka, Hnotskurn. Hérna, hún kom bara í, held ég, 2017 eða ég maður. Já, þetta er svolítið ekta Jan McEwan, sko, þannig er hann á dýftina, þetta er svona óhugnaður, vissum hátt. Já, og sem sé, það er svona, þannig er atburðarásin í Hamlet, hún er sett svona inn í nútímaveruleika og Hamlet er eiginlega svona eins og fóstur í móðurkviði sem segir sögun og verður vitni að öllum þessum fáránleika nútímans og óhamingju nútímans, sko. Og hann hefur einmitt dálítið sko, hann hefur haft dálítið svona verið svolítið glöggskyggn á getum við sagt svona óhamingjuna en jafnframt verið svona mjög svona kaldhæðin og fyndin sko. Þetta er ekta þannig bók. Já. Hann kemur hingað í haust og tekur við velunum Kallinn sá Arna, kominn 70, er þetta ekki viðkunnanlegasti maður? Jú, ég hef sem sé náttúrulega eins og ég maður kynnist höfundunum svona í bókunum sko og svo hef ég hérna ein áritu. Já, ég hef aðeins kynnst honum sko svona þó ég þekki hann svo mikið náið, hann, jú, þetta er alveg úrvals maður sko. Alveg, já, og svona
breskur sjeftilmaður? Já, já, algjörlega sko. Hann tilheyrir sko, það er kannski svona til að kynna, að segja, þá tilheyrir hann einmitt þessari kynnslóð sko, þeir voru oft í þessum sko ritlistaskóla þarna, hann heitir Malcolm Bradbury sem var svona leiðtogi, hann heitir minnum í East Anglia. Mm. Þetta þeir komu og til dæmis þarna Easy Guru sem fékk Nobelsverðlaunin og þetta er svolítið svona sama kynslóðin og einn var Timothy Moe, hann var Easy Guru er með svona japanskar rætur sko, hann sá var með kínverskar og svo eru svona höfundar einmitt eins og Martin Amis, Graham Swift og það var Angela Carter og Salman Rushdie náttúrulega. Þetta er dálítið öflugt sko kynsló og kemur svolítið með kannski svolítið svona svolítið núna nýjan heiminn í enskar bókmenntir sko og en síðan hafa verið náttúrulega það lengi á sviðinu að þeir eru náttúrulega sjálfir allir orðnir mjög svona umdeildir og hafa gengið í gegnum alls konar svona kort steypur sko. Eins og Jan Mack Evan. Bestu þakkir Einar fyrir að deila vitneskjöðinni með okkur Jan Mack Evan, fyrsta alþjóðlega verðlauna hafa Halldórs Laxness verðlaunina. En við fáum hér annan höfund íslenskan eftir smástund. Haukur Már Helgason. Hann er sesturinn hjá mér, Haukur Már Helgason, rithöfundur sem var að senda frá sér þessa ágæta bók Ó þegnrétt tegundana í íslenskri náttúru, óvenjuleg bók og efniviðurinn sérstakur. Búin að gefa út áðra skáldsögu fyrir margt löngu og ljóðabækur og greinasafna, Haukur. Hvað er þessi bók? Þessi bók er náttúrufræðingin Ónatan, sem er örverufræðingur, náðanar til tekið. Og hann situr í yfirheyrslu hjá lögreglunni frá upphafi bókar að lenda vegna atburða sem hefur sér stað sama dag og daginn eftir að hann er rekinn úr starfi hjá Náttúrufræðistofnun Íslands. Jú, af sérstökum ástæðum. Já, af sérstökum og hérna, já, vandmeðförnum ástæðum. Hvernig kom þessi efni við til? Af því að maður fær sko 1000 hugmyndir yfir árið og svo endar einhver vera á bók. Svo skref fyrir skref. Ég í rauninni vegna hérna einmitt í dag er ég skrifaði hana svolítið eins og manni sýnist. Nú er ég ekkert til málaralistar en mann hefur sýnst sko að hérna svona hefðbundin aðferð við að mála sé að byrja á sko mjög grófum dráttum. Og grunnar eitthvað og svo fer ég vaxandi dítala með hverjum umferð sko. Mm-hmm. Og þessi bók var svolítið skrifuð þannig og hérna þannig að þetta eru margar umferðir og í fyrstu umferð var í rauninni þetta ekki svona framarlega. Fyrst, hún byrjar út frá svona, karakter í ákveðnum aðstæðum, ákveðinu upplifun sem er þetta sko, þessi vangeta til að lesa sem hann stríðir við ennþá í bókinu, það er ennþá þannig. Það er ekki svona framarlega sko, eins og kannski upphafi geti gefið kynna en það er þaðan sem að síðan sko hitt spannst og það eru kannski ákveðin seglar í manni út frá sko, öðrum hugðarefnum og svoleiði sem að draga það í óvendar áttir. Þannig að þú tókst margar atrennur að þessari bók? Ég byrjaði á hann 2015. Já. Og ég ávarla orð yfir þá sem að sko lásu ekki einn yfirlestur á handriti í fyrstu umferð og góðan sko, stuðning þá og góðan lestur. Ég er ógurlega þakkláttur fyrir það og skil ekki hvernig einhver gat haft trú á því ómótaða verki en mikill greiði var það sko. Það er oft vanmetið til hlutverk ritstjóra. Já, ritstjóra, ég með mjög góðan ritstjóra. Nú ég ætti reyndar að gæta mér að það vera ekki að sko, hérna, verið ekki að sko þakka of mörgum áhrifum núna þegar ég veit ekki hvernig bókin leggst í fólk. Maður býður með það þangað til, hann ekki nafngrein engan. Ég var með mjög góðan ritstjóra. Ég var líka sko átti góð að utan formlega ferlisins hjá, en þess að forlagið kemur að bókinni seinna sko. Þannig að raunin áður en ég skila handritið þangað var ég hérna búinn að nýta mér að geta beðið vinnum lestur. Hvernig skrifarðu svona bók? Gerir þetta í áhlaupi eða ertu reglufastur? Þetta eru 3.5 ár sem ég fékkst þegar skrifa þessa og það eru nokkuð mörg ólík tímabil.
Ég held ég man varla hvernig takturum var. Ég mjög ótaktfastur að upplagi. Er þetta í þóku? Svona að hluta, en sko síðasta eitt og hálfa árið var ég bara leiði ég skrifstofu. Og ég notaði þá skrifstofu annars vegar undir dagleg störf sem blaðamaður og hins vegar til að ljúka við verkið. Og það nýttist mig gríðarlega vel að vera með afmarkað rými og tíma þar sem ég gat bæði kúplað inn og kúplað út. Þú minnist á blaðamennskuna Haukur, sko þessi bók er öðrum þræði yfirheyrsla. Þú notar það form og það skýlar sér með mjög skemmtilegum áhrifaríkum hætti. Takk. Já, ég svona að kannski líka teygja og þenja og gá hversu langt hægt að fara með eitt samtal. Já. Öll bókin eitt samtal frá upphafi til enda, eða þessi yfirheyrsla. Það eins og maður sé dottinn ofan í skýrslu lögreglunnar. Já, og það hugmyndin sko. Þetta og það þarna smá sko svona fyrirvari frá útgefanda upphafi bókar. Akkúrat. Ekki sé hægt að fullyrða að skýrslunni hafi verið leki úr gögnum lögreglunnar af lagalegum ástæðum. Þannig að blaðamennskan og rithöfundaferillinn eru svolítið að renna saman í eitt, ef svo má segja. Já, eða kannski maður verður svolítið, ég finn alltaf fyrir óþreyju sjálfur þegar ég sko fæst í blaðamennsku sem skiptir mig máli, ég fæst oft við viðfangsefni sem skipta mig máli og ég vil geta unnið vel, þá finn ég samt fyrir óþreyju frá forminu og þessum sko að hafa þá einu skildu að skrifa gegnsæðan prósa atburði sem skila þeim svona hérna hlung fyrir hlung sko. Og líklega langar maður dálítið að pöngast í akkurat því, þá það kemur upp óþreyja að geta sko hérna ráðist á það eins og hrútur með hornin fram og gert eitthvað annað við sama sko sömu aðferð. Akkurat, svona fá smá frelsi. Já. Ertu búin að velja efnistök næsta bókar? Þau svona láta aðeins á sér kræla, já. Svona aðeins, en feimnislega og það ekki eitthvað sem myndi tala kannski mikið akkurat núna. Nei. En ertu hræddur við að velja næsta efni? Nei. Ég finn ekki fyrir því. Ég hræddur auðvitað sko. Já, maður ætti að vera það, en svo deyr maður og eða þú veist hvað maður búið með þegar þar að kemur. Ég veit það ekki, en ég kann eða svona ég held kannski er betri nálgun eða skilvirkari einhvern veginn að sko mæta þér bara á ákveðnu gáleysi. Og já. Gangi vel með næsta bók. Takk. Eftir andartak og nokkra auðlýsingar ætlum við að fara yfir í Gröndalshús. Góðan og náðuðan á nýja leik, við skulum fara yfir í Grjótaþorpið þessu næst í Gröndalshúsið, þar sem hefur verið að afhenda glæpasagnaverðlaunin Svartfuglinn sem Yrsa Sigurðardóttir og Ragnar Jónasson rithöfundar komu á fót fyrir rösku ári eða svo. Fá velunahafan hingað afsíðis er ykkur P. Jörundsson innanlega til hamingju, þetta hlýtur að vera góð tilfinning. Þetta er afskaplega góð tilfinning, að búa að stefna þessu lengi og ganga með þetta lengi í maðanum og ég ákvað nú fyrir nokkrum árum að taka mig bara gefa mig svigrúm, eins og maður segir, og vera bara heima að skrifa og með þessum árangri sko að þessi bók hefur litið dagsins ljós og hérna og bara frábærum tíma og hérna og þannig að mikil gleðistund. Var þetta hugmynd sem leitaði ákaft á þig? Sko, það búið að leita ákaft á mig, maður segja, að skrifa glæpasögu. Og ég var með eina hugmynd svona í kollinum, sem varð svona upphaflega fyrsti kaflinn, sem gerist í snjóflóði fyrir vestan. Og einn kaflinn í bókinni er ennþá þar, þeir svo hugmynd sko, en síðan náttúrulega þróast þetta og breytist. Þannig að það má segja það, já, sú hugmynd leitaði svolítið á mig, það sem að var eiginlega hinn fullkomni glæpur sem að gerist í miðju mannskaða veðri og snjóflóði. Já. Þú ert að fara heim? Já, algjörlega. Ég hérna, það nú ekki nema 2,5 ár rúm síðan að saga Súðavíkur hérna, kom út sem ég skrifaði, byrjaði nú á því og hérna, og ég ákvað bara að fara heim. Enda eru þessar slóðir, söguslóðum ég mjög kærar og hérna, Og ekki síst bara þessi hérna, hvað sé, þessi andstæður í náttúrunni fyrir vestan. Það er þessi hérna grimmd, en það er líka þessi fegur og þessi paradís sem að persónurnar eru upplifa í bókinni.
og hvernig náttúran getur komið líka aftan á mönnum. Þarna er ég að fjalla bátskaða líka, áhrif þeirra á fólk. Ég hef upplifið það svolítið sjálfur, ég tek náttúrulega svolítið sjálfur í þetta. Ég, eins og sögupersóna, fæddist fyrir vestan, flutti ungur í bæinn sem að ég mig grunar að eigi rætur ekkert þess að það fóru strýr bátar þrjú ári röð þarna fyrir vestan. Þannig að svona fólk gefst upp. Það var líka þessi spurning, hvað gerir fólk þegar svona hrikal áföll verða í litlum þorpum gefst upp eða fer? Aha. Þú blandar saman náttúrulega raunveruleika og skáldskap í þessari bók. Já. Hvernig fannst þú jafnvægi þar á milli? Já, það var svolítið snúið. Ég höfumund að gera þá þegar sérstaklega fara út að landa, láta hvað gerast í þessum þorpum, að búa bara til einhver ímynduð þorp. Og ég svo sem velti því alveg fyrir mér, en ég ákvaða samt mér finnst sterkara að hafa bara raunverulega atburði, raunverulega aðstæður, raunveruleg hús og annars, þó að sagan sjálf og persóna sé höfuðburðu, sko. Og ég var svona, jú, ég hérna reyndi nú að hérna bera virðingu fyrir til dæmis að því að sagan gerist að hluta til í þessu snjóflóðum sem að setja sterkt mark á söguna og maður var svona á ég að þora að fara þanga sko en ég þykist nú að hafa gert það í virðingu og ég nú frekar að draga fram það sem fólk þarf að þola þegar að það lendir í svona aðstæðum og hvað áhrif það hefur á samfélagi en ekki að vera að gera með einhvern mat úr því þannig skilur en það er það bara baksviði skilur, sagan sjálf snýst allt annað. Og þú ætlar náttúrulega ekki að segja mig hvernig þú endar. Helst ekki. En hvernig tilfinning það að skrifa? Þú ert þegar byrjar á næstu bók og Já. Ég hlakka til að sjá hana líka. En tilfinningin að skrifa, þetta samfelld ánægja? Já, í mínu tilviki, já, og sífellt meiri. Ég var auðvitað fyrst af því að maður hafði nú ekki fengist við beinlega svona skrif. Þó ég hafði nú sinn og gamall blaðamaður líka og hérna sýningahönnuður, það sem maður er að búa til sýningatexta og setja sögu fram í sýningaformi, það er maður náttúrulega ekki tekist af þetta form. Þannig að það var svona svolítið glíma fyrst, þannig að tökum á kannski stílnum og því. Og en svo að þegar ég fann að það kom, þá fór ég að njóta þess. Og núna, ég kláraði með þessu bók eftir ég var komin í fullt starf hérna í Reykjanesbæ sem safstjóri. Og þökk sem rigningasumri fyrra, þá var ekki mikil mórall yfir því að vera inn að skrifa. En þá var ég fann að njóta þess og stundum sest ég bara hérna, alltaf byrja að horfa á sjónvarpið, svo þetta er 5 minútur ég komin inn og byrjar að skrifa, af því að það kallar meir í mig. Þannig að þetta er bara tær gleði sko núna, fyrst mér frekar heldur mig. Þetta er dásamlega. Þetta er dásamlega þetta, sko. Það er rétt. Bjarni, af hverju völduðu þessa bók? Það er náttúrulega fyrst og fremst völdum við hana út af því að þetta er saga sem heldur manni vel. Þetta er spennusaga sem grípur mann fast frá fyrstu síðu og allt í gegn. Og svo fáum við mjög óvænt endalok í endan. En það er ekki bara þetta. Það er líka það að við erum með mjög áhugaverðar persónur og við erum með skemmtilegan tíma að hluta til í bókinni og þetta bókin gerist í litlu plássi út á landi, hún gerist í Súðavík að miklu leiti eftir snjóflóðið og í kringum það og allt það, allar þær lýsingar eru mjög magnaðar. En hvað þarf góður krimmi að innihalda? Þetta er góð spurning. Það er sko sjálfsögðu þarf góður krimmi að vera spennandi og halda manni. En það þarf líka eitthvað meira. Uh-huh. Og það sem að mér finnst að okkur hér á Íslandi virðist líka best við er að það séu tekin einhver málefni til umfjöllunar. Uh-huh. Og það sem að kannski aðgreinir krimma höfundin frá öðrum höfundum er það að þú að í krimma höfundi er lögreglumaðurinn eða blaðamaðurinn eða hversu maður hlut. Hann er að leita að lausn á einhverju gátu og hann hefur rétt á að róta inn í einkalíf fólks. Hann hefur rétt á því að opna nærbuxna skúfuna og róta og inn í líf fólks og það er mjög áhugavert. Hann opinbera samfélag. Algjörlega. En af hverju hefur íslenski krimmin náð svona góðu flug? Já, þetta er
þetta er mjög áhugavert því að ég hef fylgst með því. Ég nú búin að vera það lengi í þessum bransa að ég var í útgáfunni þegar Arnaldur var að byrja og með sína fyrstu bækur sem gengur ekki neitt. En síðan kom bylgja og það kom ákveðin bylgja norrænna bókmennta. Það var Peter Hug sem kom með söguna Smillas von Emmers og Sni sem var mikið svona vendi punktu fyrir norræna bókmenntir sem var í aðra röndum að spennusaga og í kjölfæri fór svona fókusin dálítið yfir á Norðurlönd og svo bara erum við með góða höfunda og erum í heimshorni sem er ekki spennandi og þetta tvennt spinnst svo saman að fólk finnst Ísland exotískt og spennandi og við erum með höfundar sem kunna að gera góða sögur. Segir Bjarni Þorsteinsson, útgáfustjóri Veraldar. Þættinum er að ljúka. Endilega lesiði og lesiði meira en við sjáumst í næsta bókahorni.